Nou avè le kamarad Ghetto Intello. Donk, an rèsèvwa mésaj-la toutalè, an vwè dé vidéo, tousa, ki moun di ke yo koupé kouran-la si zòt o nivo di CAC, au niveau du Centre des Arts et de la Culture. Donc l'eau aussi apparemment a été coupée. Et je viens de voir en fait un communiqué, une vidéo du maire disant, bon, que ça a été coupé, tout ça, mais an kay ba zòt éfèktivman lapawòl an prèmyé pou pé èspliké mwen sa, comme je sais que la dernière fois qu'il y avait une manifestation ici, c'est toi qui étais dans l'organisation, sa té pasé trè byen, té ni anlo moun ki té la, c'était vraiment très bien organisé, Ghetto. Donk, ban nou nouvèl-la, kijan sa pasé? Ében, pèp Gwadloup, byen bonjou. É nou ka twouvé nou an dirèk la du Centre des Arts, de la Culture. Mwen pa pòtpawòl a kolèktif. Mwen sé ansyen pati Ghetto Intello. Èvè nou doubout dèyè Lèspri Mawon. Nou èvè osi Atis an Rézistans. Nou ka dévlopé dé atèlyé, ni dé travay ki ka fèt a lentéryè, a diféran tèm é diféran disiplin adan Sant dé Zar la. Nou, sa ke nou ni a di, sé senpleman ke mwen, pèsèpsyon mwen antan ke atis, Ghetto Intello senpleman, mwen, sa ke mwen ni a di, sétadi ke lanméri-la té pé konsèté nou, yo té pé vin vwè nou pou di nou ke yo ka koupé kouran-la, konsènan tout ansanm a globalité-la, ke mè-la li èkspozé an référan kòmkwa de responsabilité à chacun, ke li pa ni ayen a vwè, batiman-la sé ta Cap Excellence, nou konprann toutswit. Ou konprann dé ti mo, frérot? Voilà, les amis, on a un autre artiste qui est là, qui va nous donner son point de vue sur, effectivement, ben, les coupures électriques et coupures de l'eau aussi. On est devant le Centre des Arts de la Guadeloupe. Kijan, frérot, présente-toi. Oui, ja konnèt, hein, Oliver Stone. Yes, ok, artiste en résistance. Donk, an fèt, nou, sa nou pa konprann adan sa, sé le manque de concertation, an fèt, sé tou, hein. Piske nou la dépi on moman, bon, mwen pa té la o débi, ni dé moun ki vin fè on mouvman. Mouvman-la ka pèrpétié, ka kontinié, sé on mouvman de rézistans artistik, de rézistans pou ke kilti an nou. Paske Pointe-à-Pitre, fo pa oubliyé ke Pointe-à-Pitre, c'est une ville d'art et d'histoire. C'est ça le blason de Pointe-à-Pitre, ville d'art et d'histoire. Donk, kijan nou adan on ville d'art et d'histoire, é mè-la, ki dènyèman fè on gwo fèt a la kominoté ayisyèn, ke an ka rèspèkté, an ka enmé onlo la kominoté ayisyèn, an ka big up yo o pasaj, é té ka èkspliké nou Gwadloupéyen ke nou pa asé solidè. Mé pa kont, i ka voyé dé moun koupé kouran-la. Èske on mè, pa ègzanp, an pa sav kwa, Léogàn oubyen Jakmèl, ka vwè ke dé artis ka fè on biten, èske i kay fann chou a yo? Non. Alò, lè ou ka vlé ba moun ègzanp a dòt nasyon, commencez par vous, monsieur Durimel. Sa sé on prèmyé mésaj dirèkteman pou monsieur Durimel. Apré, kon ou ka di, c'est vrai qu'il y a des choses de sécurité, il y a des choses à mettre en place, mé sé on konsètasyon i ni. Ou pa ka voyé on moun koupé kouran-la si nou, san konsèté nou. Nou pa jen vwè'w la, pa nou pou gadé ka i ka fèt la, é sé anfas a kaz a'w, méri-la. Mwen, sé jis sa. Mwen, an pa la pou mèt luil si difé, nou la pou fè on òganizasyon, pou ke nou ni on koté pou artis pé èksprimé ar a yo. Tou senpleman, sé senpleman sa nou ka mandé. Tou senpleman. Donk, lè ou voyé senk boug avè dé polisyé de la polis minisipal koupé kouran-la si nou a 8 è di maten, arbitrèman, mwen, an ka twouvé sa trè vyolan. Sa vyolan, sé pa on bon mésaj ou ka voyé ban nou. Ou swiv? Donk, sé jis sa nou ka di. Apré, éfèktivman, il y a des choses à voir, ni òganizasyon a ni pou lé kèsyon de sékirité, et cetera, et cetera. Mais il y a une manière de faire. Voilà, c'est tout ce que j'avais à dire. Alors, i di konsa ke i paré a, i fè sa, an fèt, dans le but, pas forcément de offenser zòt, mé fè sa dans le but ke zòt rapwoché zòt dè'y, épi pé sa twouvé on terrain d'entente avè zòt, pou pé sav ki moun ki rèsponsab é tou é tou. Èske ou paré a fè pati d'on délégasyon ki ké diskité lantou on tab avè'y? Anfen, mwen, pèsonèlman, an pa ka adan pon délégasyon, pon pati politik é pon asosyasyon. Mwen, an ka travay pou péyi Gwadloup. Si on dwètèt fè on konsètasyon, an ké fè'y, mé mwen, pèsonèlman, Oliver Stone, hein, mé mwen, sa ka fè an ri, biten-lasa. Paske ou sé on mè, hein, ou méri a'w anfas. Mé fè prèv on ti pé. Vin vwè nou. Vin vwè nou. Poukwa sé fòséman nou, nou an rézistans, ou nou? Nou, nou an rézistans, wi. Nou pa vin pléré ba moun pou di yo nou an rézistans. Donk, vou, vin vwè nou, sa ka fèt an vil a'w. Pointe-à-Pitre, c'est une ville d'art et d'histoire. Sé sa ki maké anlè blazon-la. Vin vwè nou, pa menm on ti paké popcorn ou pa vin achté la ban nou an fòs. Alò, sé kwa? Ou konprann sa an vé di'w? É ou sé on mè, c'est à vous à donner l'exemple. a vin pasé vwè nou, di bon, lézòm, biten, annou konsèté nou, sirtou kan ou té adan on mouvman filozofik, ki jistèman sé té on mouvman filozofik de konsètasyon, le mouvman Rasta. É la, aprézan la, nou ka vwè pa ni pon konsètasyon. Ou té pé pasé an méri-la, an CAK-la, vwè nou, é di nou, bon, lé gars, an sav zòt la, ka i ka fèt, ka i ka fèt. Poukwa ou ka éséyé, kon ou ka di, ou ka mèt le pied dans la fourmilière, mé ki tèknik é sa? An pa ka konprann, nou sé foumi-a. Wè, sé vré ke bon. Fò nou ké vwè avè. Antouka, fréwo, antouka, nou ka éséyé fè an sòt pou ke sa rétabli vit. Lenpòtan, sé ke sa rétabli ba zòt d'une manière ou d'une autre. Fò nou vwè sa avè pou. On dènyé biten a di ankò. Libéré lé gran frè. Arété sa, fo libéré lé gran frè. Fo nou twouvé on konsètasyon osi. É ni onlo jenn osi ki lajòl pa rapò o zévènman de la fen de lanné pasé. Ében, fo soutyenn yo. An sav ke lé fanmi, lé zavoka ka fè travay a yo, mé fo pa nou oubliyé yo. Ou suiv, lé gran frè é lé jenn osi, paske ni onlo jenn osi ki lajòl. Lé pti frè osi ki lajòl pou aksyon a yo. Ok. Ében, plis lanmou adan tou sa zòt ka fè. É sa trè enpòtan de ni lanmou, paske défwa nou ka, yes, alò plis lanmou. Ok, fréwo. Big up, fréwo. Alò la, nou avè on nòt gran frè osi, sé ki té ka fè pati, ki jan, fréwo? Voilà, il faisait partie effectivement des deux personnes qui avaient organisé cette grande manifestation. Nou ja palé la avèk Ghetto Intello, et il était avec Ghetto Intello, donk Ghetto Intello ja palé jòdi-la. É kay ban nou vizion a'y, éfèktivman, asi kouran-la ki koupé, paske sé ou ki la du matin au soir, nou pé di, sé sa? Wi, wi, bon, an ka la asé souvan, avèk, bon, sa byen domaj sa sé misyé fè la, paske, bon, sé on lyé ka ba anlo moun anlo love, ében, mé de tout fason, nou ja konprann biten-la, pèp-la, li ka adéré a pwojé-la, ében, pwoblèm-la ka vin di koté politik, nou pé kaché nou si sa, ében, bon, nou pa sav ki bi vrèman sé misyé, paske yo toujou ka di Gwadloupéyen pa fè ayen, Gwadloupéyen toujou pa fè ayen. Ében la, ou ni dé Gwadloupéyen ka mennen on aksyon kiltirèl é artistik. Ében, an ka vwè ke sé misyé ka inyoré nou, ében, ka woumèt baton an wou an nou, kwa. Omwen, la mwend dé, bon, apré, an pé konprann démach a yo, mé la mwend dé choz, sé té dè vin vwè nou é dè palé avè nou. Ében, vwala, kwa. Pa kont, ni yonn adan yo ki prézidan dè réjyon-la, i té ja vin isidan é i té ja pwomèt nou dlo é kouran, nou ké otonòm. Ah, dakò. Ah, wè, mwen ka di. Sé té, non, wè, sé té an mwa dè févriyé, je crois. Paske dènyèman, nou gadé dat-la, nou règadé sa, paske nou, jou-lasa, ni moun ki té filmé, yo pa filmé, en. Mé kòm dé vidéo ki té fèt jou-lasa, nou rèchèché sé vidéo-la, sé té o mwa dè févriyé, si an pa twonpé mwen. Dakò. Avèk, vwala, ben, misyé prézidan dè la réjyon, vwala, nou bizwen dlo é kouran, kwa. Bon, nou ni dlo-la toujou, yo poko koupé'y. Mé kouran-la, nou bizwen'y paske lè ou rété, lè ou imajiné, wè, an pa manti, mwen, ni dé touris ki ja té ka pasé pa la pa aza, yo vwè batiman-la, yo vin. Ében, yo ka di, mais pourquoi on ne savait pas, machin comme ça. Et ça fait longtemps qu'on tourne après Tapit, on ne trouve rien, y a rien. Alò, imajiné'w, é lè sé moun-la sòti isidan, sé moun-la menm, ni séla ki prèske ni les larmes aux yeux. Sa vé di ke ni on travay ka fèt la. Vwala, avèk, sé sirtou kiltirèl é artistik, a pa biten a débòdé nou ka fè, ou ka konnèt, biten a bòdèl, sé biten kiltirèl nou ka fè isidan, ou suiv. Avèk, ni dé moun ka vin pozé lèspri a yo isidan. Nou ni on ti bibliyotèk anwo la, ni dé moun ka vin pozé lèspri a yo an bibliyotèk-la. Ni dé moun yo ka vin fè ti prèstasyon a yo isidan. Ni dé moun, ki vé di ni on sòt dè vi artistik é kiltirèl ka dévlopé isidan. Ében, é ke yo té di ke, bon, sé moun an nou la avèg, yo ka fè konsi yo pa vwè. Dènyèman, mè a komin-la isidan, Lapwent, i té anfas la, adan on fèt a on lòt kominoté pou fèt a drapo a yo. Ében, té jis akoté la, kwa. Dè fason, tou lé jou, akoté an nou, jis anfas la. É sé la, wi, laméri akoté. É an fen dè kont, boug-la, i ka déplasé pou fèt a dòt moun, mé pèp a'y, i pa ka déplasé ba pèp a'y. Sé sa Oliver Stone té ka di nou. Ében, vwè, an pa manti, ou suiv, vwè, an pa manti. Ou suiv, boug-la pa déplasé vwè pèp a'y. Mé pa kont, i sa voyé ajan polis, tout biten pou koupé ti kouran-la, bon, oké, nou ka skwaté, tout moun sav sé skwaté nou ka skwaté, mé ou sav adan ki kondisyon nou ka skwaté, ou sav poukwa nou ka skwaté, é sa ka rèdi ankò, sé dè la ou ka fèt isidan, sé Fò on jou ou té vin fè on dirèk. Wi, wi. On jou fò ou té vin, èvè an té fè'w fè on vizit an dirèk, èvè montré'w tout andidan batiman-la. Èvè konsa, pèp-la ké vwè si rézo a'w, travay-la kè nou ka fè isidan la. É an pa di plis ki sa. Ok. Et même les extérieurs aussi, hein, t'as vu ? Menm lekstèryè, wi, zò ka fè on jaden douvan la. Nétwayé laba, mè-la. É vwala, yo ka nétwayé, éfèktivman. Imajiné'w, mè-la di nou, mé mwen, an pa ka fè politik, en, an pa kaché dèyè pon pati. Mé mwen, an ka mèt larézon. Bon, ni on mouvman sitwayen, mè-la di nou, wi, fò nou nétwayé vil-la, nou fè'y on fwa. Ok. A, ou té an prèmyé édisyon ? Non, mé mwen ka rété Lapwent, en. Dakò. Mwen ranmasé zèb an kathyé an mwen. Ok. Nou fè'y on dézyèm fwa. Mé frè, ou mandé nou fè on twazyèm fwa, anboché dé jenn, ba yo on lajan. Nou sav byen kè pétèt sé zòt moun-la té avan la, yo lésé on défisit finansyé, mé bon, mé lasosyété sivil ja montré yo kè yo ka boujé. Mé vou, kijan ou ka boujé'w ? Ou ka fè yo vin koupé kouran-la si nou ? Non, non, dézolé. An dézolé. Paskè sé yenki biten pozitif ka fèt la. Èskè ou suiv sa an vé di'w ? Vwala, sé sa an té ni a di. Vwala. Ok. A ben, fréwo, an pa sav si ou vwè vidéo-la, mwen, an vwè vidéo-la talè-la si YouTube, en, sur YouTube à la ville de Pointe-à-Pitre. Mwen, an pa touvé vidéo-la, an touvé i trè ouvè, en, dans la mesure où i di kè i fè sa paskè, bon, sé i ki mè, é sé i ki an rèsponsabilité, mé sa ka apatienn a Cap Excellence, batiman-la. É an fèt, i osi vis-prézidan Cap Excellence. Ce qui veut dire que i di i pou sa zòt ka fè la. Donk, dè kwa di mwen sa ou ka fè la, sé di pozitif. Li menm ka afirmé, an pa sou vidéo-la, mé i afirmé kè sa zòt ka fè la bon, mé fò zòt rasanblé pou zòt pé sav diskité avè'y, pou zòt touvé on tèren d'antant. É byen si, mwen ka pansé kè i ké di zòt konsa, bon, ben, lé gars, ki rèsponsab, paskè fò kè ni moun adan zòt ka pran larèsponsabilité osi. Sé si on biten rivé pou yo pa mété'y an prizon, paskè sé on moun kanmenm ki éli. Si on biten fèt dèmen, yo ké di, mé ou sé mè, ou pa fè ayen, ou sé on mové mè, paskè sé ou ki le patriarche de la famille. Donk, pétèt sé vou ki ké mèt rèsponsab. Donk, èskè vou, ou paré asizé alantou on tab avè Geto Intello di nou i ka vini, en, Geto Intello di nou i ka vin. Donk, èskè ou paré a vini osi adan délégasyon a sé moun-la ki ké vin la, pou pé sa diskité avè'y, èvè nou, nou ké éséyé vini osi pou nou pé sa filmé diskisyon-la, pou kè popilasyon pé vwè jan sa ka pasé osi. Mé èskè vou, ou paré a vini pou pé sa négosyé, épi gadé kè ka ba zòt kouran, dlo, de tout fason, Harry Chalus, prézidan réjyon, ké suiv osi tousa, mé an ka pansé kè fò zòt rasanblé zòt kanmenm pou zòt pé sa pran dé rèsponsabilité. Èskè ou paré pou sa ? Ben, imajiné mwen, fò, mé lontan nou paré, en. Nou paré. A, non, mé bon. A, mé bon. Nou paré, mé non, tèlman nou paré, é twèl zarényé ja fèt, mon frè, lontan nou paré. A pa de fason, avan menm, pas sa pa la dépi le début, mé avan menm an té ka vin, an koumansé vin isidan, sé moun-la ki té ja la, té ja voyé plen kouryé pou kè nou jwenn èvè yo. Sé moun-la fè on travay, en, sé kè yo pa tann yo, yo pa kouté yo. Il a fallu, é alò, sé moun-la rantré o mwa de jen, de jiyé l'an dernier, en, il a fallu févriyé lanné-lasa pou kè Chalus té vin vwè nou. É i vin vwè nou, sé paskè pandan 2 simenn nou pasé si RFI Kanal 10, pa rapò o mouvman nou té ka fè. Dakò. É, adan on sèten moman, oblijé vin vwè nou. Omwen li, i fè le déplasman, i fè chimen-la. Kè misyé garanti nou laksè. Wi, an di yo sa, an di yo sa. É omwen li, i fè le, bon, menm si i fè nou pwomès-la kè nou poko vwè la, mé i déplasé. Mé boug-la ki anfas la, menm si sa pa si rèsponsabilité a'w ankò, i si toujou si téritwa a'w. É li menm ka di, i vis-prézidan de Cap Excellence. Ki vé di kè, é sé Cap Excellence ki ka jéré isidan. Sa vé di kè ou ni on mo a di. Sa vé di kè, i ka di kè, wè, fò nou, fò nou, fò nou. Mé lontan nou ka mandé a vwè sé mésyé, ou ni pèp a'w anfas a'w. An tout jan. Mé nòmalman, nou pa menm té ni a déplasé. Pou aksyon-la nou ka mennen la. Si sé on biten nou té ka chèché vrèman, nou té vin vwè. Mé ou ja vwè aksyon-la nou ka mennen la. Ou anfas an nou, nou anfas an lanméri a'w. La moindre des choses, c'est de travèsé plas a lanméri-la, pa ni pon lari a travèsé, é de vin vwè nou la, é di nou, bon, kè ka fèt, biten. Okontrè, sa té fè nou, sa té ankourajé nou. Mé, vwala. Paskè lasosyété sivil, sé tout sa osi. Sé tout moun, sa té ankourajé nou, okontrè, si tout pèp-la té pé ni. Mwen konprann té ka vin vwè zòt de tanzantan. Non, non, mé sé pou janmé pé isidan. Nou, on sèl politisyen, Non, apa Aluchalus vin paskè, bon, vwala. Le buzz. Mé on sèl polisyon, wè, nou pé biten. Mé on sèl boug ki vin la dè li menm, é sé Toribio, en. Wi, Toribio vin fè on mizik, i vin omwen dé, twa fwa isidan, pas ou suiv, ba, boug-la. Bon, apré, i ni dé zavi favorab osi. Kòm an vwè kè misyé Jalton ban nou avi favorab, i ni dé zavi favorab. Voilà. Sétadi kè pou lopinyon, tout sé moun-la dakò. Mé dans le concret, kijan, et moi je reviens sur cet incident-là, kijan nou ka rètwouvé nou oswè-la dans le noir total. Dans le noir, ouais, ouais, ouais. Voilà. C'est pas normal. Paskè, an fen dè kont, nou ni dé zèv a pwotéjé andidan la osi. Ni fwomaj o koko ka fèt andidan la, kè nou ka stoké la. Pwodiksyon lokal. Pwodiksyon lokal, kè nou ka stoké la. Adan frijidè, mé sa kay pouri byento, en. Ò kaméra, nou ké téléfoné, é nou ké mandé si i pé voyé on moun mèt kouran-la pou zòt oswè-la. Ò kaméra, nou ké téléfoné talè. Ni on fi ka fè bijou, dé bijou la. Ah, i ka travay vè. Vè. I té ni on komann la, mé komann-la anilé. Wi. Ok. Sa, sé dé fanmi ki manj pa. Alò, kon nou ka byen di, bon, démach-la, nou pé éséyé konprann li, pa ni pwoblèm, pétèt, ok, nou branché biten. Mé vin vwè nou, palé ban nou, sé pèp pa'w ki la, sé la, Gwadloup ni 400 000 abitan sèlman maksimòm. Gwadloup sé on fanmi, sé on ti fanmi. Nou pa on pakèt pou di dé 100 milyon pou di nou tèlman koni konsa. Wè, wè. É sé mésaj-la sav trè byen kijan dé moun ki isidan, a pa pou di, non, mé an plis, yo sav. An ka vwè si paj Facebook, i ka mèt dé foto rasta, kon Bob Marley, an ka vwè kilti-la menm kè zòt ka défann la, an toujou vwè sé on moun ka palé byen dè Bob Marley. An té pé di pétèt kè i pa adan kilti a zòt, mé sé on boug ki, an ka vwè, i trè zanmi lakilti rasta, donk. Franchman, nou pa ka twòp palé dè vi privé a misyé, sa pa entérésé nou dè sa. Ba, é an fen dè kont, kòm déja, vwala, é nou ka répété sa, aksyon-lasa, mwen, sé mwen ki té la. Sé mwen ki té la. Le bon maten, la. Non, non, yè maten. Yè maten. An vwè on ékip boug ka désann la, ka koupé kouran-la. Ah wè, dakò. San vin menm kriyé nou pou di, bon, sa nou ka koupé, l'EDF, l'EDF, yo ka soné a kaz a'w, yo ka di'w, bon, yo kay pasé. Yo té ka fè sa, en. Yo ka soné, yo ka di, bon, sa ou pa péyé, nou kay koupé. Dakò. Mé yo koupé san somasyon, sé yo, vwala. É ni on pwodiksyon ka fèt la. Donk sé jis sa. Mwen, apré, vi a moun, mwen pa ka rantré adan sa. Vwala, an fen dè kont, i té pé enmé sa i vlé. Lenpòtan sé kè fò nou touvé. Non, mé an vé di, pa pou di, an pa konprann poukwa i pa vin vwè zòt avan, sa an vé di. Ben, pozé kèsyon-la. Nou menm pa konprann. Alò, menm si batiman-la pa sé rèsponsabilité a'w, i sé téritwa a'w. Mé wi. Ou suiv. Mé wi. Fò pa nou éséyé jwé si lé moun an plis. Nou sé Gwadloupéyen, i sé on Gwadloupéyen, sé Gwadloupéyen ki la, annou gadé ka ka fèt ansanm. Yo toujou ka di Gwadloupéyen pa janm ka fè ayen ansanm. Ayen ansanm. Mé la, nou ka fè on biten ansanm. Ében, a pa pou piblik-la ka adéré a 100 %. A 100 %. É sé pou sa an di sa té bèl kon jou, vin pasé on ti jounen avè nou, pou pé vwè, pou pé mandé lé moun ka vin vizité osi, ki enprésyon a yo. Non, mé nou ja fè sa. Annou gadé jòdla la. Mé imajiné'w dé jòdla la, é on gwoup vakansyé vin la, yo ka pati dèmen maten. Wè, wè. Boug-la, yo té ka pwonmné Gwada la avan, èvè yo vin la, é èvè, i té ka pati, é anfèt, mwen ka palé èvè'y, i ka di mwen, promets, tu sais, j'ai mon plein d'aérosol dans mon sac. Bon, bon, ou suiv. I ni plen sa sak a'y la. Di, ah bon, tu fais du graff ? I ka di mwen, wi. An di, eh ben, tu veux faire un truc ? Boug-la di mwen, super, on biten konsa. Yo ka mennen yo. Adan moman sé boug-la ja penn on mi, ja fè on bèl biten a flè ban nou adan on pyès la, ou suiv. Ében, sé sa lè kak, ni dé moun yo, ében, ni dé moun yo ka vin souflé isidan. Ni dé gwoup, dé ti gwoup, kon ni on gwoup, nòmalman, sanmdi-la, ni on gwoup dè dans ki té pou vin fè on prèstasyon. É a pa menm nou ka òganizé sa, sé gwoup-la, dans-la ka òganizé biten, yo vin mandé nou kak-la. Ki vé di kak-la ouvè a tout moun. I pa fèmen a pon moun. Tout moun pé vin fè prèstasyon a'y, tout moun pé vin fè biten a'y isidan, ou suiv. Ok. Ében vwala, an gwo sé sa. Bon, fréwo, nou ka gadé, éfèktivman, le plus important, sé kè solèy ka kouché. Donk, nou ka alé, ka fè nwè, éfèktivman. Donk, nou ka fè konsta-la, éfèktivman, ben, avè Média 97 Plus. Nou la, ében, nou kay téléfoné mè-la, lézanmi. Hors caméra, bien sûr, hors caméra, paskè sé on biten kè zòt pa bizwen tandé. An kay kriyé mè-la avè yo, pou mwen gadé si i pé, paskè i di objèktif a'y sé dè diskité avè yo, si i pé voyé on ékip mété kouran ba yo, paskè yo ké pèd tout pwodiksyon a yo, kon yo di zòt, yo ni fwomaj, yo ni tousa. Nou ka éséyé touvé on solisyon osi, a pa yenki dè filmé, fò nou touvé on solisyon pou sé Gwadloupéyen-la ki la la, é pou kè sa vin bèl. Objèktif-la, sé kè sa vini bèl, é sé kè sa ka tounen won. À bientôt. Tchao.